Алагиры донӕй ифтонгады уавӕр фӕхуыздӕр. 11 донцъирӕны кусынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Горӕтӕн йӕхи мидӕг лӕггад кӕнынц дыууӕ донцъирӕны. Ноджы дыууӕйы та кусӕнгӕрзтимӕ сӕвзӕрд цыбыр фарстатӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ аиуварс кӕндзысты. Доны гыццыл ӕмвӕзад баст у афӕдзы афонимӕ. Уый аххосӕй хи хӕдзӕртты ӕлхъывдад нӕ фаг кӕны. Дон фаг у, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм зоной, ӕртӕккӕ гыццыл уӕздандӕр хъӕуы донимӕ архайын. Дебит ахӕм стыр нӕу, сӕрды куыд вӕййы, афтӕ. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд уӕ цӕхӕрадӕттӕм кърынтытӕ сыхгӕнут, цӕмӕй иннӕ адӕмы сыхӕгтӕм дӕр дон уа, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, январы уазал боныхъӕды аххосӕй дондзӕуӕн магистралон хӕтӕл Гусарайы ӕрдыгӕй ныссалд. Уый аххосӕй Алагиры цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕ донӕй. Авари иуварс кодтой цалдӕр боны. Алагиры доны фӕрӕзтӕ ӕртӕккӕ бӕлвырд фӕхуыздӕр сты. Хъыгагӕн, нӕ хӕтӕлтӕ уӕртӕ хохырдыгӕй чи асалдысты, уыдон цыппар боны нӕ радтой ахӕм фадат, цӕмӕй нӕ адӕммӕ се ппӕтмӕ дӕр дон хауа. Уӕлдайдӕр мӕнӕ хурныгуылӕнырдыгӕй фарс Алагирӕн тынг зын уыди доны хабӕрттимӕ. Цас сӕ бон уыди, уыйбӕрц Алагирводоканалы кусджытӕ бацархайдтой, ӕхсӕвӕй дӕр куыстой, бонӕй дӕр куыстой ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы хӕтӕлтӕ феуӕгъд сты ихӕй, цыдӕриддӕр дон ис хохӕй Карцайӕ, стӕй мӕнӕ скважинӕтӕй кӕй исӕм, уый ӕртӕккӕ иууылдӕр дӕттӕм Алагиры цӕрджытӕн ӕмӕ нӕ хъӕуты цӕрджытӕн.